lea tātou Tapua'iga atu I le atua. Whauta mai, a mātou mai le nuu, I e nole nei mai a fua mō le whamalama na e tutu I whai I mā ua. E te whaputu mai a te oe lo fale o lo tamā, ma lo tina, ma uso, a toa ma le ainga uma o lo tamā. Se o tātou tālo. Mātou whalatalata atu I lau fio I le nei Taeao toa mārielo mātou tua. Tā pena lo tunu o malau whanau I le nei Tapua'iga. Mātou pulunau na wina lo mawhtaino I mātou e ala lo ngang pa I. Whapa I nai o mātou loto manganga te totas. Na ia tonu ma whamaoni o no mātou Tapua'i lau fio. Ia mani e o luma la mātou Tapua'iga o whaia nei. Whai mawi inga o lo suafa e whawawau. Ona Yesu lo mātou li whaola wala toi lo mātou titara. Amen. O le whaita wina o le tusipa ia. Tusi le ama wasi whiau mō tātou le nei Taeao. Mai le tusi whaita waso le whakasa. Mai le whinginga tuai tusi e o sua lang tāu poe lua. O te whaita wina, le whai po sifun ma le walu, e whangata mai le lua sifun ma le tas. Whafunga maia, le a whiung pa ia lo tātou li. Whauta mai, a mātou mai le nuu, i e noa le nei mai a fua mū I le whamalama ne tutu I whai I mā ua. I te whaputu mai I a te oe lo fale o lo tamā, ma lo tina, ma uso, a toa male ainga uma o lo tamā. Ai se tasi e uruatu I whafo I whai tutoa o lo fale, e lunga o lo na ulu lono toto, ai mangalo I mā ua. Ai se tasi ro te iai ma oe le fale, e lunga o mā ua ulu lono toto, pe a whai o se lima I ante ia. Ai a whai e te tau atu la mā ua nei whiau, o le mangalo I leo I mā ua I lau tautonga, na e whai mai, mati tau toai. Ona whai e toi lea o ia, I e whapea ona whai e pei o a orua upu. O ia tuina atu o I la oe o na la oe lea. O na noa fo e ia le mai mū I le whamalama. Ia whamunia te le mai le tua il whaitawina la na whiong pa ia. Ma ia whapura ati le rona nganga ia I tātou le uinga ana whionga whaitawina. Ne tu mau pe ia te ia lona lava viinga. Nei e o il whawavau. O le launga il soafa mamalo le atu o tamā le alo malengang pa ia. Amen. Le a whai matua al whai upo e sifun malavalu o tusi sa whaitawina. Whauta mai, a mātua o mai le nu. Ia e nole nei mai a fua mō le whamalama na e tutu I whai I mā ua. E te whaputu mai a te oe lo fale o lo tamā, ma lo tina, ma uso, a toa ma le ainga uma o lo tamā. O le manatu o le launga I le nei Taeao o mai le tusi whaita waso le whakasa. O le manatu e whapea o le manoa mō. O le manoa mō. Ia po le fua mō fo. A red cord. O le tala masani. Lau inatu I o sua o tau le lea e tau lua o Israelu. E oe asiasi whaalilo lilo le aio Yeriko. Whamoe le asi singa I a whaalilo lilo. O ne iloa o la ua Israel. Ne le tau nuu le whamoe na asiasi ai. Ai o le tau o le ne asi singa whaalilo lilo. Se sa ile le tūlanga Yeriko. Mani langona foi o tangata. Se au mai e fua iai le tape nanga Israel. Se whai ngata mai lea. Ina ia saunia le lei Israelu. Wa le whenga ye ma Yeriko. Lea ai e le whai ngofie.
e maualunga ma malosi lona pā. O upu sa faitauina, o lota au le taimi o le toe fo'i ai, o taulelea Israelu nei, ma le whatonunga ua tuu ia raawa, pia na o main matua. Ia e no noale nei mai fua mu le whamalama, na e tutu ifua i maua. E te whaputupoto mai a te oe i lo fale, o lo tamā, ma lo tina, ma o uso, a toa, ma le a inga o lo tamā. O le fale raawa, o le a whai nei ma la fitanga, mo lona a inga a toa. A e whalangolanga o le nala fitanga, i le fua mu, e pe ona whatonu inai. Manino lava le tala, o le fua mua, po le mano mu, e pe ona utu yeile nei Taeao. O le whaido ilo le nā mo Israelu. O se whailunga mo Israelu e loa, o le fale le nei o le fafine Yeriko. Sa so swani, manga le nei ali asiasi o Israelu. Ma o mai o na osi le whengainga maia. I awalawa nei whaaleanga ina. Pe os whaia lona ainga es Israel. E rei whata malara awa e whatino lana pitola au le whengainga lea. Tala sa whai, a o mai lole, nu o Israelu e Yeriko. Ona no noa lea o le mano mu le whamalama. Pe tai, na tea ese atu loa tau le lea nei. Whailo e ra awa e pe ona whaatonu inai. O le whaatali se i tau nuu mai Israel. O le mea wa whaia ra awa e ilo nei tū tāua whaatutua. E le ngata ua pine ailo na whaatutua e le atua Israel. A le whaati nonga lava lea o lona whaatutua. Ua le na upu matala a le whaatutua ua tino i ngā luenga. Ngā luenga lea o le nonoa o le fua mumu i le paualo na whale. Se ngā luenga a tonu e titi pe whatau waa foi le vaai. A se ngā luenga lama e te le so na tāua ma sona ngā. A waa foi o le ola lea. Ma le whaala tanga lea mo lona ainga. A tonu e ni ngā luenga ue e fuafua mo le ne yasu. Ngā luenga e fualinga i titi le vaai. Ai ono whanau mai ese mea te le male tāua, male aunga, e o lailo a inga, pe lawe ina ai lau whanau. Ioe, aua e te whawaivai, ai e whamalosi, e whatino le nanga luenga le lei. Manino le fua mumu, e leo se isi lanu, po se isi foi mea faitino, a le fua lanu mumu. O le lanu mumu, e eiro na tāua e le tuspaia. Pe tai e wha mamafa pea le lanu o le toto. O le toto, o le ola le nā. O le mana ora awa, mana o le ola. Ola mo ia, whape nalo na ainga. Asa vanga tāua foi lea i fia whamanatu mō tātou. Tātou leo whātutua. E tasi alo tātou wala i malo. Ngao Yesu na whamalingi lona toto. E ola ai tātou. O le ola le nā. Tātou tausini ma whamaoni ia Yesu lo tātou wali. Lena o mailo na ola. Ina iau tātou ola. Mana tua, tātou te le sa ili e peon sa ili le lalolangi. I isi mau whaido ilo esi. Ma isi mau fua fe lanu lanua. E mau aiso lantou lave ina. Tātou lava le kalesia o ta oto le ala fua. Nao Yesu, le ala tasi. Le fua o le manu malo.
tātou te manu maloa. O le mea o whaia nei e raava, o le ata lava o le tangata whātua tua, ua tua e whai loa, lona whātua tuanga i le atua. Whai loa ia Israelu, male lalolangi, lona whātua tua. Le whātua tua o tino. Au a inga le leima le aonga Yesu e whapea. O tau le malama le lalolangi o tau. E le me whai ona lilo le ai e tu inunga o le maunga. La tau te le tutu ina foi le mauli, e le tu ai lalo le me fua i seitu. Ai tu inunga lavo le tu ngā mauli, ia pupula atu ai, ie oile fale uma. Ra avosina wale fie wha lafi lalo, lona mauli, lona whātua tua, lona tali tonu i le atua. Awa fie wha sulu atu, mo le atua, ma isara elu uma. Ioe, a fiola, a fia lave ina, ia tu inunga, lau tangata whātua tua. Le whātua tua, o ngā luenga le leia, o lau mō le maure nā i le atua. Awale na nā i se politito, pe whālafi se turi manu pōngi sā. E au mai lunga, luma o tangata. Lau mō le mauola le nā mō Yesu, malana tana le lei. Le atu nue Samoa, se whamanatu le nā o le tala le lei le nei Taeao. Awe e tā pena wale ne yaso maona wheau. Te e whamanatu mō tātou le tā ua o le fua mō mū, nano noa ra awa i le pou o lona whare. Nā le siri, o le a le fua mō mū mō tātou i ne yaso. Po le nei foi vai tau. Ioe, le totu pa ia o Yesu. E re ngata, ia whailo ai, lo whātua tua i le atua. A lau tau tinonga le nai le lalolangi, o oe o le keusiano e matau le atua. O oe o le ona ngalue, o e puno e sa ili malo i le atua. A wase manuia, a se lawe ai fo i molo a inga, lau whanau. O lau nuu, male atunu, whapena le kalesia. Au ne tu ua i lalo. Ai e tu i lunga o tu ngā mōli, i e susuru atu i whale uma, lo whātua tua le li whaola. I whai oi maa whi au, o lana tala le le, i ola i nistangata. Ma i e tau au ngā ina o e mole atua, malona whingala. Samoa ai, tele tātou fua nā ngie le nama yaso, ona o tama whanau, le toa Samoa. Ai siri atu on whaangengia le fu o le manu malo o Yesu ke riso lea. I tonu, mawhafo, luma o lo whale, luma o lo ainga. Whapenai lo loto maloa nganga. O lau mōri mau wola lena. I le whaalatanga na sau nia ke riso mō tātu Manu e tele le ne yaso Samoa. Ono Yesu. Amen. O la tātou pese vi inga o le atua. Oh
tātou whamaulalo luma o le atua le tātou tatalo. Se tātou ifo ma tatalo i le atua. Le atua po iae lo mātou tamae whawawa. Le atua lava oe o Samoa ma le lalolangi atoa. Whasifo i o luma lo atunu i le nei Taeao to o mani. Mātou te osi le nei taulanga i mamoli atu i lau fio. Whaile ma taulanga o le whaafitai, le whamanu ma le whanetanga i atoe. Ma lo pule whaafitai lo olofa. Te taimenuia mai le soi fuolo o atunu mautangata. I le nei Taeao mātangofi. Te atu le poi malolonga sa whenga iai. E nei o maua le malosi whasiri. O wāti uti ma whaiva o le nei asu. Whawhitai me umalama. I o manuia whaso mai. E le ngata i lo mātou wola. Whapena lo mātou sio manga o le lau le ele ma le nātua. O le tamaa ainga o le ngata i whale ma le sio manga o Samoa atoa. Whawhitai lo whetalai ai mātou le nei Taeao e ala ia ua fionga. Sanga tom tau ina i pelo mātou ola whale whātutua. O wale wholaunga o le nei vai tau e mwese fōi le nei asu. Whawhitai au manuia, whawhitai au mea lofa SS, whawhitai lau pui puinga se o mātou o tunu. Mātou whawhitai i lo ngang pa ia. O mātou soa soani siri e tau tō lua i mātou i temi uma. Se siri lava i la mātou whawhitai le tongiola tutasi o umane e saunia ke wiso mo i mātou. E ala ilo maliu malo te tu manu malo, mai le oti ma le tungu mau. Tumo watu lo vi inga e whawa vaulo mātou tama. O mātou tatalo le rie, tau tino lavo i mātou e whanau on sala. O se atunu le whamaoni i lau fio. Tele o mātou vaivainga. Tele lo mātou wola so on whai. Le ola tau mamao ma lau fio le whasiri o mātou mana. Matuine naunga o le nei ola. Whatutu na i lau fio le ie. La vea i Samoa maontangata. Se e whamamama whamangalo i mātou uma. E ala le totu pa ia Jesu ke wiso. Lo mātou li whaola. Mātou tatalo. E o manuia lunga ia Samoa i le nei aso. Fuafuanga malawa singa uma le awhia ngai mautangata. Whapena o na whamamalu o au. Whamanuia i ngā luenga o le awhia ngai malo o tunu. Tauno le malo. Tauno le atunu o atoa. Mata ngā luenga taitas, kampania o whalapu putonga o business, society na. O e ngā lulu le vao. O e asaina ia le sami matulanga uma. E lau pui puinga ma lau leo leonga. Manuia na ia mātou whanau. Fe ngai malatu wa onga e mese suenga whai o le neto sanga. Se e whamanui. Manuia le Tapua'iga, ale au mātutua, nei matua tausi. Ma mātua e Tapua'iga. Ia mana la latu tatalo, ma ie whapa ia ina. Ie foi lau tau singa, i nai whana witi, ia ima mao pēni whainga tā, mani mala. Mātou tatalo, whātau mamao e lau fio, ia mala whale nā tura ma ia Samoa. E moise e mau whamai SS, peo nā whiaile lalolangi. O mātou tatalo, ia ila tau roa a whie ngase ngasi, ia ila whamalo longa, ele ngata i tutonu ainga, whapenai maota ngase ngase SS i tutonu o le atunu. Ia fwoi la tolo maua i le loto whawawau, ma le whanua noa no lau wala au. Whamoise whamawhana whana lo nganga. I lato fo yo lo maua i le whememea, le mau tonu ono le pole ma le atu atu wale. Ia le to maalia o lau fio lo mātou tama. Pui pui feo inga i lunga o whanga ele, lunga o le vasa, lunga o le ea, le a whengai malo atunu. I ma maulawa ni mala e lei loa. O mātou tatalo se e whamanuia fo le ka le sia man whiau. Ia awala wale Tapua'iga o le soi fo whale nganga o lo atunu. Whapena le whamanuia. Whamanuia tai o le malo, tai o le atunu. Ia lato whai whai. Ia whaia ma le tonu, whaia ma le alofa. Ia whawai mea uma le ami o tonu o lau fio e manui ai Samoa ma on tangata.
whamania foi, nisi o malo te tele, ia mātou soan toa oi so swani mai, lea tina ina o Samoa, e lona I tūle tino, ia whasafua o whamnianga. Whamnia tama whanau uma Samoa, alo ia tunu e mamao I so stiu te maso si whaiva, sa I ringa mnuia, o ngā ruenga o a onga, o e o ofo I nātu lo lātou ola, mo le pui puinga o sanga le mua o le lalolangi, e whapena fo I lau tala le lei, se e whamanuia I lātou uma. Whamatala loto ia I mātolo finangalo I le nei Taeao, ma ia whapena o na mātou samavani ai, ma fua mai lo mātou ola whatinu. Ia o nisi o mātou talo lo mātou tama, tai oe le nei aso, e o nei aso ino o pōle manuia, whatu mawina lo vi inga e whavavau lo mātou tua. La mātou lenga lea matalo, e la tu e Yesu lo mātou li, ma lo mātou whaolo. A le manuia, o le file mu, ma le lofatuna o tele o la o fio le atua le tama, le alo ma le ngangpa ia. Ie lunga le ia Samoa ma le lalolangi atua. Ne se yo I le whavavau lau. Amen.